A ghi ra na nian, wa wa sẹ eva. Uyi ne ọ kẹkẹ wa rrie ne ovbi mwẹ. I wẹ ka khama ọghe mwẹ ne mwẹ oko. Ọ kha ni, a vbe rhie uyi nẹ, u ma rẹn ọnrẹn, wa sẹ evba dẹ, Osanobua vbe aro, wa ma na vbe aro, ọ rre wa rẹn. A vbe rhie uyi nẹ, u da a gan, ẹ nọ. Te igho do a biẹ ye owa ni, ẹ mu ẹdẹ. Ẹ vbe rhie ẹghẹ nẹ, gbe ọvba o, gbe ovbi iwe, gbe ovbi iwe, gbe, ọ ma kpa odẹ rua ẹgbotọ, ye owẹ kpolo ẹkpan gan ni owa ni rre. Ọ ghe ovbi mwẹ ne ọ rrọọ. Ẹgẹ te wẹ ne okpokia yo. Uwa. Kọyọ. Ẹni kẹkẹ ne uwa bẹghe, wa wa ghẹ rre, wa wa lo. Uwa na, ọ wa dia egbe egbọn ne ukẹn, ọ gha bẹghe ne te egbe yan. Uwa, ọ wa, ẹ vbe rhie owa dede wa ya yan, gbe igbọn gbian, gbe igbọn gbian, gbe igbọn, wẹ ma guẹ. Vbene imẹ ye, vbene imẹ wa ye. Mẹ na rhurhi, a rhun ọkpa egbe zẹ yan mwẹ obọ. A ye party mẹ, a do akpeghe. Ọkpa ne ọ rre vbe egbe na nian, iran na mwẹ, I gua gbe ya. Wa vbe Tony. Eso rẹ gbe na. Gbe, gbe, gbe. Eso rẹ gbe, gbe, gbe. Eso. Ọkpa ne iran wa gbe, ne wa ba sẹ, wọ wọ na, wọ kọ na, iran wa ya gbe. Wọ wọ na. Iye na de. Ẹ o, te wẹ ni gbe ma wẹ. Te wẹ ni gbe ma wẹ. Kọye. Nọkhua tie, wọ wọ na, wọ wọ na, nọkhua tie, wọ kọ na, wọ kọ na, wọ kọ na, nọkhua tie, nọkhua tie, wọ wọ na, wọ wọ na, nọkhua tie, wọ kọ na, wọ kọ na. Iye, iye na ya ẹ. Ya gbe, gbe, wọ wọ na, wọ kọ na, wọ wọ, nọkhua tie, wọ wọ na, nọkhua tie, wọ kọ nọ na. Okay. Wa hia o, wa viẹ da ye. Ẹdẹ a na, ọ tie ọ ma tie ọ sẹ wa kpokpo gba, kpokpo gba, kpokpo gba. A fi kebe nẹ, egbere, egbere. Ẹ, wẹ ti họn, họn, họn. Ama, emwi ma wẹ wa ma. Wẹ nọkpa, nọkpa. Wa wo. Mu papa, mu papa. Aro, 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 pepe. Wa. Ẹ ya mu ẹgbẹ tọ. Wa. Ẹ bọ, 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 ẹ bọ, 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 bọ. Anini. Ije. Ah, kọye. Kọye, ọ bọ khian yi. Ọ bọ khian yi. Sister, kọye. Kọye, kọye. Muda wẹ kẹ sister. I, wẹ na vbe a mu ni. I vbe ni tama wẹ wẹ, okhuo ni rhie fi ovbi na na. Ẹ te do ẹre rre, te I wa ya mu igho yọ, vbe na rhie, te I gbe ọkpa yọ. Gari, ọ wẹ na, ọ wẹ na. I ma te rere ẹmwẹ na tuẹ ma, I ma i tuẹ ma. Ọmọ ya nọ rre ẹko, ovbi mwẹ, ọ gha miẹn ya. Wọn, I ghẹ ye mu wẹ. Like, ẹ jẹ vbe tuẹ. Wẹ ni zẹ vbe wẹ. Wẹ tama wẹ, wẹ, ibi ọre tigitigi ne ọ ma gbe a biẹ vbe nẹ, wẹ wa na, u mọ biẹ nene na. Iye, ọ vbe kevbe na wa bẹghe ikun da wẹ a, la wo, I gha wa bẹghe ikun da wẹ, na ya bọ mwẹ. Gberegbe rhie a rrie owa. Ẹ ma ta, wa ya ka, wa ya ka gberegbe rhie a rrie owa, udigbe. Ọ vbe ebe ne ọ wẹ wẹ, kera, kera. Ne ọ ma ghi mọ, ọmọ ne ọ ma o, a tọn ẹn gbe otọ. Dama na ti okotọ na wan. Uwẹ gbe, ọ rre ebe ne ọ wẹ gbe. U gha ghi kpian obọ na, ọ khian ya wẹ a vbe rhie agbọn odaro Osanobua. A dia ẹgba. I wa eva si vbe Bible. Ya ye ọga mi, sister, wẹ vbe tọ ni gbe ban. Te a wa mu igho ye okhuo, te a rhie vbene a rhie okhuo, a ma ya mwẹ nẹ. I, ne uwẹ vbe tama ẹmwẹ wẹ, ne ọ dẹ gbe rhie mwẹ kpa, a ru ye a. A ru ye. Vbene uwa na wa mu sese, wa do ghẹ vberriọ. Ẹ o, I rre nọ ni, I rre nọ, I rre nọ dia. Ọ kevbe ya sẹ emwa nẹ, mẹ kpa. A wẹ, ghe, u rhie okotọ. Mẹ ma wẹ ne a rhie uwẹ ba mẹ. I accommodate wẹ nian. A si egbe na vbe rhie uwẹ ba mẹ, ehọ wẹ gua. Iye, ọdafẹn mwẹ wo. Ivbi ke na vbe gbe style ni, style u gie emwa. Ọ wa bọ wẹ, wa vbe la bọ nẹ, wa vbe wa sa ẹre. Ya vbe ma, ẹ na da na fi ọkọ. Ẹ dia mu nẹ. Ẹ o, wẹ ne wa vbe ta ọgbọ na, ne wa vbe biọ ẹko. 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 Ima a tọ wu sa. Bye. Gẹn gẹn so. Gẹn gẹn, gẹn gẹn, gẹn gẹn. Wa ru tẹ. Jẹjẹ wẹ rẹ. Ẹdẹ vbe ne ọ ma ẹka ẹre. U gha ghẹ obọ ne ọ ya wẹ mẹ ya do da wo sẹ obọ Osanobua. Ẹkua. Gia ẹkua. Iye, iye ya ma nẹ, ya wa. Ọdọ o, mẹ wu wọ gua mo gu wa hẹn. Ẹmwata nọ. Ọkue na gha kuiri, uwẹ nọ ya mu ye o. Mẹ gualọ wẹ ni palọ, gualọ wẹ le bedroom vbe odọ, mẹ wẹ wẹ ko do relax dia. Iwe ni mẹ do dẹ gha gbe. Uda, I wa ru owa ni, a wa khu ilu, wa khu emwa ni, wa gua o, ẹ na wa na rre ghan. I do, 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 abẹghe nọ, abẹghe nọ dẹ. Ẹ na ni vbe ladian. I rre vbe ladian na nian, wa kha. I ma ye bẹghe nọ, I ma ye bẹghe nọ dẹ. Ah, wa gbogba ga gbe ya, I na vbe ladian tẹn mẹ, ẹ wa gbọn, ẹ Osanobua vbe rhie mu. Ye. Egbe wa wo mwẹ. Ẹmwẹ na te ya ma mwẹ, ẹre ọ ghi ye. Ẹnọ khin wẹ. Ẹ ya te gba ta ye. Ọghe nọ khin wẹ. Ee, ọdafẹn mwẹ nọ. Wẹ vbe ya wa rhie obọ kan gba fua, ya tuẹ ẹkhuẹn ni, emwi rhọkpa ni rhirhi ru emwi ne ọ yọ ẹre rrọọ. Ọ ma de like mwẹ. Emwi ya fe, style ya fe ne u gie ma mwẹ wẹ ne I ya ru, I wẹ ya nẹ. Ọ ghi mẹ tobọ mẹ ne imẹ vbe mwẹ uwegbe, I vbe viẹ ya ladian. Emwi ya ni guẹ, I lu ẹre ya nẹ. Usẹ, ma work. Vbene I wa wa ye otọ sẹ, ọ ma work. Wa ye hia. Wa wa ye hia. Ye hia kakabọ. Ye hia. Wẹ wẹ, I ka tama vbe ye wẹ, de na wa khan ni, emwi dan nọ, ọ kẹ ban nian, ọ ya bu nẹ, ọ lovbi wa wa nene. Te a gu imẹ a gu ẹse niẹn, ya gu ọvbokhan ni sinmwi Ọmọgieva ne ọ vbe mwẹ. Ọvbokhan ni, vbene na wẹ Ọmọgieva ghi rẹn ban, mẹ a vbe khama irẹn wẹ, mẹ vbe ye kua wẹ, mẹ sẹtin vbe a khian, mẹ vbe khian. Ọ ghi mọ khian sẹ. Iye, ẹdẹ a wa mu, ye wa la bedroom, eni ya khuẹ ladian, ye wa ka egbe nẹ ye, I vbe ye ukpo rhọkpa, ọni i gbe wọn ne I ya ban ua vbe owa. Erriọ I ya mu ye bed, I wa ye bed. I yan owẹ fo, I yan ẹsẹzi, ọ i wa ghẹ ye wa fi ọkpa. Emwi de emwi rhọkpa rre evba ni. Ya wa wa. Wa ya wa wa, kọ ya wa wa. Mẹ a zẹ winna, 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 dọkpa nọ nian. Ọmọ ma vẹn. Ọmọ ma vẹn mwẹ. Mọ, ya, ya, mọ. Vbe ọ rre ba, ghẹ zigbe, ghẹ zigbe, ghẹ si ma wẹ. Owẹ ne u ya khian rre, ẹ u khian vbe ya khian kpa o. Ẹmwata nọ. Iye o. Awẹ mọ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ je kẹkẹ fo. Awẹ mọ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ je kẹkẹ fo. Emwi ọvbehe ghi nọ sẹtin aro. Emwi ọvbehe ye rrọọ. Ẹdẹ a gbe wo mwẹ do rhie evbare. Evbare do ya mu ẹdọ mu. Wa do a ni gba, wẹ do do agbọ kiẹkiẹ, wa na kọ kiẹkiẹ na mu ẹre na he. Ẹ wo kiẹkiẹ, kiẹkiẹ na, na kiẹkiẹ na, kina mu ẹre na he ya. Ogieva. Oh, iye, iye, vbene a gu emwi na, eh? Iye, vbene a gu emwi, vbene a gu emwi ye, eh? Iye, will you stop this? Stop it! Wa mẹ. Ọtughe de mo. Iye, iye, iye. What you say? Iye, what you say? Iye, stop it! I don't know. Stop it, man, I can't. Ogieva, abẹghe, eku ne a ya biẹ ọmọ bun, u gha yi ẹkua nẹ, ọna ne ọ ma ma na, u gha gbe itẹ ye ẹvbo ne emọ, ẹmẹ koko wẹ na ghe, ẹghẹ ẹmwẹ ne ghẹ mu. Ẹmọ, u gha mu ẹmwẹ guẹ ba, wa ho yẹ. Ne uwa ke wẹ nene ne uwa ru na nian, ọmọ pian, ọmọ pian, ọmọ, ukugba kọ ya rhie avbe coffee giangia. De ne u miẹn vbọ? Vbọ na ladian? Inu ọna ladian. Anu agbọn na wẹ. Asike ne, anu na ne, What is it? Stop it! Stop this madness! This is my own house! Stop this madness! I'm warning you for the last time! Stop it! Wa bi ma yi. Wa bi ma yi. Ba wọ rẹ wa kpa. Ko wa ni like and lo wa. So ma wa wa na. Ọyẹ mu, ai da fẹ. Ai ni fi mu gbe hẹn. Ẹ di me na. Fo, thank you. Wa kẹ wa kẹ kẹ. Ọtẹn mwẹ o, mẹ vbe uwu ọgua mu okpu uwa rẹn. Ẹmwata nọ. Ọ kue na gha khuirri. Stop it! What is wrong with you? Eh? Lahọ, lahọ. Lahọ, pa mi. My friend, calm down. Stop! Stop this madness! What is wrong with you? Eh? Where are we? What part of it? I'm sorry. Okay? But I sẹtin cheat on my wife. Okay? I ma khama iye mwẹ wẹ gua mwẹ okhuo. I ma khama iye mwẹ wẹ a rhie okhuo ba okhuo. Iye mwẹ gheghe kpa. Ya rhie okhuo gu mwẹ vbe igue. Ọvbokhan vbe ye mwẹ, I love my wife so much. So eba ne ovbi koko vbe, no la, no understand me. Yeah, you understand? Mama, ọkpa kẹkan la o. Ọkpa rrie ọkpa. Hey, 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 stop it, stop it, stop, stop. Iku wẹ guan nẹ, eh? I wẹ sẹtin ne ovbi koko vbe, eh? Iye mwẹ rhie ruẹ ni, egbe gha ghi wu owa nẹ. Wa ghi vbe kpa. Please, just leave me and my wife alone. Please. Just relax yourself, please. Okay? Ale. Ya, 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 de yo. Yo, ma work. Ọma wo. Yeah, o. Iye, iye. Egbe na na, e gualọ. I khama wẹ, I'm okay with my wife. So no la. Ye na wẹ mi. Kẹta. Ye na wẹ mi. Ye. Wẹ mi a. Ye na, ye, ye, ye. Kẹta la wẹ. My friend, what is wrong with you? Kẹta la wẹ. Kẹta. Stop it. Kẹta la ti a wẹ. Eke ne ọ wẹ eva na gbinna, iran vbe ọdọ iran si o. Stop this madness! Stop! Owẹ ne u ya khian rre, ẹ u khian vbe ya khian kpa o. Ẹmwata nọ. Aba. Iye. Iye, vbọ sunu? Wa wo gha mwẹ. Television ghi ba nọ. Ẹ wa gbe ẹgbẹrẹ sin, ọ ma ba. Isẹ mwa na, eni avbe remote ni ya. Ni vbe wa na ni ghẹ dia vbe wa. Television nọ rre parlour ma ba. Ẹ uwẹ na di ughi mẹ do gha rre TV. Eh? De television nọ rre parlour ma ba. Vbene TV ba kpọsẹ vbe owa na. U ma keke na rre TV. Ẹ na mẹ uwa mẹ wẹ gha te do gha rre TV. Why? Ẹ o, ẹ ń jọ ẹ. You, of course, ọ gha ye mwẹ o, and so what? Isẹtin la uwa wẹ. No! No, yeah, o. U sẹtin la gha mwẹ yọ. Ya ru wo, ru wa, u na rre. It's a different thing. Anybody can wa la wa me, ru wa in my absence. No! Me da wẹ mi. Deghẹ, u gie na gha ọka o, ọ gha okiekie. Ne ọ wẹ egbe la ọgha mwẹ yọ. Ugha na, ọ ghi ma ọvbokhan mwẹ nọ. And ọ ghi ma ọvbokhan mwẹ ọkpa nọ. Ikue ne ọ ma vbe la ọ. Ẹ ne ọ ma vbe la ọ. Ẹgbin, do ya ruẹ nẹ, do ya do yọ ji nẹ. Ọtọ mwẹ o, mẹ vbe uwẹ ọgua mu ogu wa rẹn. Ẹmwata nọ. Ọ kue na gha kuiri, uwẹ nọ ya mu iye o. Ẹmwata nọ. I love you so much. I love you too. You know, okay, see, what happened when you said, oh, yeah, one more time. Wow. You're such a pretty girl, you're such a pretty woman. Thank you. Such a beautiful woman. I love you so much. I love you so much. I don't know what I would have done without you, you know, so I'm so happy having you in my life. Merci, merci. Yeah. Oh, boy. Wa tọ mẹ ga ye. Isẹ. Ẹnẹ ẹmọ mwẹ ni mo kẹ kian ya o. Yeah. Emu na wẹ. Demu wẹ ma na gba bọla wẹ. Demu. Wa mu dobọ yin egbe, wa ya okọlọ kọlọ ya. Ha? Wa na kọlọ dian ya. Ẹ o ta ma ni du kọlọ dian wa. Ha? Wa wu. A lọ bọla wẹ. Ha? Emu gidi a bọla wẹ. Wa miẹn wa mu. A lọ bọla wẹ. Wa mu dobọ yin. Gbagbe. Gbagbe kenu. Gbagbe. Kenu wa la wẹ. Wa la gẹgẹgẹgẹ. Wa la wẹ gbe wa. Gẹgẹ mẹnu wa khian, a khian hẹ. A khian hẹ nia. Wa sọrọ yan lọ baba la wẹ gbe wa, wa la la wẹ gbe wa mu. Oh, just go inside. Azẹn wẹ ba e. Yes. Azẹn wẹ sẹtin ba e. Ẹ sẹtin mu dobọ yọ egbe. Ẹ wẹ, ẹ sẹtin mu dobọ yọ. Ye, e Bible dey tell wẹ, what God has joined together, let no man put asunder. Ẹ o, ti a ma gba sọ. Ọ wẹ what God brought together, no man put asunder. Oh, yeah, no man. Asunder, no, asunder. Yeah, nah, and I love you, mom. Okay. Wait, wait, time. So, Yeah. So, nice. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye gẹgẹ fo. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye gẹgẹ fo. Ẹi mwẹ, okhian ghi na ye nian ẹ, iye o. Ghẹ mianmian mwẹ, mẹ vbe uwẹ ọgba sẹ kugbe o, ọdọ mwẹ. Ee, wọ gho mwẹ, ọse ne I ye gua mwẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I ye gua mwẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I ye gua mwẹ sẹ. Wẹ ọghomwẹ, ọse ne I ye guan mwẹ sẹ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye. Ọ ku erhan gha kpirri, uwẹ ne ọ ya mu iyẹ o. Ẹmwata nọ. Owẹ ne u ya khian rre, ẹ u khian vbe ya khian kpa o. Ẹmwata nọ. Aba. Ẹmwẹ ne ọ wa kakabọ wẹ. Limit. Ize wẹlẹ, wẹ wẹlẹ, wẹ wẹlẹ, wẹlẹ, I na do wẹlẹ, wẹlẹ. Ize wẹlẹ, I na do wẹlẹ. Wow. Oh, really? So you want more? Okay. In that case, no worries, man. Okay. Yeah. Ebi ni do. Okay, okay, okay. Wow. Such a good dancer. Yes. Baby o, wẹ gu mose. Iye yo. Ẹ yo ọkọ yẹn. Sweetheart, hey, oh, me, una wait. Una wait. All right. Baby. Yeah. Asọn na. Ya mu ẹkoko do ẹre. Udu ẹre ne ọ rre udu ẹre na tie ẹkoko do ẹre. That's awesome. I love you too. I love you too, sweetheart. I love you, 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 I love you. I love you. I just But no, no, not today. Not today. Came on the right time. All right, so now let's go to the room and you give it to me, you know how we do it. That's it. All right. Owẹ ne u ya khian rre, ẹ u khian vbe ya khian kpa o. Ẹmwata nọ. Ọmwa ne ọ wẹ ne irẹn mu uhunmwu rhia, uhunmwu ne ọ khian mu rhia o. Ukpokpo ne a ya gbe iyaro, a vbe ya gbe iyaro. Okpan ne u ya wan ne ovbi uwa wẹ, Osa yan ya ma nuẹn o. Ne ọ yan kpan gha tie ẹre osọnmwẹ, ne ọ ma yan ya ẹre iku fua o. Ẹmwata ne ọmọ wẹ eva na gbinna, inian avbe ọdọ, ẹ i yan sinmwi o. Ẹmwata nọ. Ọdọ mwẹ o, mẹ vbe uwẹ ọgua mu ogu uwa rẹn. Ẹmwata nọ. Ọ kue na gha kpirri, uhunmwu ne ọ ya mu iyẹ o. Ẹmwata nọ. Owẹ ne u ya khian rre, ẹ u khian vbe ya khian kpa o. Ẹmwata nọ. Aba. Unu mu mu si ẹ. Ya yi vbọ nọ kpọ eka. Ya yi vbọ nọ kpẹ. Ọ ya do ya yi vbọ nọ. Dọ ma na, ekhọe ghẹ ma, anybody ne wa miẹn ọjẹ emwi nẹ, ọ ya ku Wẹ ba na gbinna, ini aghọdọ ẹyin asinmwi o. Ọdọ mwẹ o, mẹ vbe uwẹ ọgua mu ogu uwa rẹn. Ẹmwata nọ. Ọ kuerha gha khuirri, uwẹ nọ ya mu yẹ o. Ẹmwata nọ. Owẹ ne u ya khian rre, ẹ u khian vbe ya khian kpa o. Ẹmwata nọ. I wa da, ne ọ na bu ẹre kan, ọ mu sẹ egbe. Wẹ ne wa wa gbẹn ẹse vbe iran na wa miẹn esi vbe ku ẹre. Baba, lahọ, do ye uki dọlọ asọn, u gie gberra ẹn. Wẹ ne ọ wọ ne ọ na ta wẹ, ne ọ miẹn vbe egbe, ọ na khọ sẹ. Awẹ mwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye kẹkẹ fo. Awẹ mwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye kẹkẹ fo. Ẹi mwẹ, okhian ghi na ye nian, ẹ o. Ke mianmian mwẹ, mẹ vbe uwẹ ọgba sẹ kugbe o, ọdọ mwẹ. Ee, wọ gho mwẹ, ọse ne I gua nẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I gua nẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I gua nẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I gua nẹ sẹ. Awẹ mwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye kẹkẹ fo. Awẹ mwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye kẹkẹ fo. A gha gele rrie oya, obọ odọ ẹre ọmwa na ghi ya tu ladian o. A gha gele rrie oya, obọ odọ ẹre ọmwa na ghi ya tu ladian. Okay. Iye gele ta wẹ bu ẹgẹ na gha nọ. Na so. Ẹ bu ẹgẹ na gele aro. Jay. Jay. Ẹ kọ. Yọ ẹgbẹ wọn. Ye mọde sa, wa biẹ ibiọmọ eva de gbẹdu gbẹdu ne vbe otiẹ esoja ma ni mo ẹgbotọ kpẹ kpẹ kpẹ. Ye mọde sa, wa biẹ ibiọmọ eva ne gbẹdu gbẹdu ne vbe otiẹ esoja ma ni mo ẹgbotọ kpẹ kpẹ kpẹ. Ye wọn vbe kpolo wọn, de lele ẹmwẹ. Ye mọde sa, wa biẹ ibiọmọ eva ne gbẹdu gbẹdu ne vbe otiẹ esoja ma ni mo ẹgbotọ. Dugbe, kọ, ẹso, ẹso. Ye mọde sa, wa biẹ ibiọmọ eva ne gbẹdu. Gbẹdu ne vbe tie soja ma ni kpo ẹgbotọ. Dukpẹ. Ẹmọde sa, wa viẹ, ibiọmọ eva ne gbẹdu gbẹdu ne vbe tie, soja ma ni kpo ẹgbotọ. U ma te gbe fo wẹ na mẹ, I ya wo Facebook. Ye, ah, ẹ ota wi. Wa ya wo Facebook. Ni de phone ni ya wo Facebook. Yeah, you know you're old fashioned. So, yeah, the phone, okay, ya wo Facebook ye. Eh? The fact is that you can use it. You understand? So, enu a eva mẹ, ẹ mẹ dẹ mẹ. So, wa guọ ni, ẹ ọna, ẹ wi o, wa ye school, ẹ, old fashion wẹ. Ma. Yes. So, yes. Yeah, all right. Amuẹ. Vbene uwa ta yi, vbene uwa giẹgiẹ na yi, ọ wa yi. Ubebe gbe. Ubo ba kẹmia ne owa na. Ugbe ya vbe ba na. Wa na gbe ni. Ọ wa da wẹ na, baby ghe. Ọ wa. Wa gbe fa bu mi. Kughe ọdafẹn mwẹ na miẹn. What's wrong with you? Hold on. Hold on. Just hold on. Hold on. Ije. Ije. What? What is that? What? Mọ wa wẹ, wẹ zẹgẹ wa zẹgẹ tama wẹ nẹ, rhunmwuda wẹ, ọbo ni khama mwẹ sẹ obọ gha zẹ egbe. Ọ vbe gha miẹn emwi na, ọ vbe gha obọ kan. Na, mọ wa ya wẹ, te I wẹ ne u miẹn eke na rhie okhuo ni rhie ke iguegue, ọ ya mwẹ wẹ. Te I wẹ ne u miẹn eke na biẹ, ne okhuo mwẹ miẹn eke na biẹ ne ọ ni mu ẹjẹ, ẹ wẹ ba mi nẹ, ẹ mi vbe, ọ wẹ wẹ na, iran sẹ mẹ sẹ. Mọ gie ọmwa ne ọ gbe iyọ khan wa. Stop! Don't touch me! Don't you ever in your life touch me! Use your filthy hands on me anymore! Don't come close to me! Stop it! Don't you ever touch me! Where is my wife? What? My wife? My own wife? So, u miẹn wẹ, ọvbokhan vbe ru uwa na. Shut, shut, shut up! I am not your baby! Don't baby me! I, la ne a viẹ kpa o. Ọkue na gha kpirri, uwẹ nọ ya mu iye o. Ẹmwata nọ. Owẹ ne u ya khian rre, ya khian kpa o. Ẹmwata nọ. Aba. Okay, khian, khian, khian. And the most part of it, this area is so calm, nobody to ask questions. Oh, again, just ask this guy. Ask this guy. I'm scared. What's it, man? What's it, man? Now, by any chance, okpokpa nọ ye egbe ma rran. Yes, egbe ma rran, ma do mu ere, area na, anywhere around, ma do mu. Nene okhuo vbọ ye? Ọ vbe wan, ọ kpọlọ egbe. Ọ wẹ to? Of course, yes, ọ wẹ to. But the man situation right now, mẹ nọ ni ye. Ẹmwata nọ. Ọ vbe, ewu ma kpa nọ, ọ vbe curious. Iye, kene na khin evba. Unu suggestion na, wa la ro obọ erha ọmwa. Ike ọkpa nọ rre evba, evba ni mobọ vbe yi, evba ni na miẹn. I ma mobọ eke. Na, no lie motor, no do a man. Ewe, ewe, gie ọmwa muẹn, calm down. We are harmless. Okay? Please, just help us out, please. I beg of you. Ne imẹ la motor na? Oh, Bukamino, she's my wife. We married. Please, please, help us out, please. Obi yọ mwa. A sẹ eban, ẹ i rre. Ẹhẹn, mudia, mudia, nene kiosk na. Ẹyẹn na. Yes, ye wa nọ. She's my wife. I ka ta, I na wẹ ọna obọ ẹka. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. So, mi wẹ, ẹghẹ ya si. Ẹmwẹ na mobọ vbe yi, I vbe de la mu gie. Mudia, u khian ba mu ẹre rriọ, eh? Okhuo ne ọ mwẹ mwẹ, wẹ ya mu ẹre. Gie a gualọ emwa ne ọ deba ima. No, you can't. Ogieva, Robinson. Ẹ ọmọ. Ẹ ọmọ. Ẹ ọmọ. Sweetheart, are you okay? Please. Ogieva, Robinson. Osunu. Are you sure you're okay? Epa rhie la moto. Sweetheart. You're okay. You're okay. You're okay. Please, let's go. Okay. West. West. They said we were now we drop. West. West. I so much appreciate you. West. West. Thank you very much. Thank you. Yeah. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye gẹgẹ fo. Awẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye gẹgẹ fo. o. Ẹi mwẹ, okhian ghi na ye nian ẹ o. Ghẹ mianmian mwẹ, mẹ vbe uwẹ ọgba sẹ kugbe o, ọdọ mwẹ. Ee, wọ gho mwẹ, ọse ne I ye guan mwẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I ye guan mwẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I ye guan mwẹ sẹ. Wọ gho mwẹ, ọse ne I ye guan mwẹ sẹ. Awẹ mwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye ghẹgiẹ fo. Awẹ mwẹ ọmwa ne ọ rre eke ne imẹ vbe uwẹ ye ghẹgiẹ fo. A gha gele rrie oya, obọ odọ ẹre ọmwa.